Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat u mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saban mantong hana keucuali, mantong konsep awai, mantong gaya awai hana beurubah. Jadi, keutika uroe nyoe peue nyang teujadi, mungken ureuëng droe hana neumuphom, hana neumeungeurti. Sabe-sabe lôn peugah, nyang sangat peunteng uroe nyoe geutanyoe meumeusaboh droe ilée, tapeukuat droe ilée. Seumoga geutanyoe nyoe bék mudah jitamong lawan, jitamong musoh untuk meuhancokan geurakan tanyoe. Syedara-syedara lôn, uroe nyoe pakon jeuet keu lagée nyoe? Kareuna di antara geutanyoe kon tapike untuk saban-saban seumoga geutanyoe nyoe beujalan, tapi le di antara geutanyoe saléng fitnah-meufitnah, saléng meugagal-gagalkan reuncana nyoe. Malah ureuëng nyang keuneuk lawan ateueh keuzaliman, malah ureuëng nyang saban-saban keuneuk lawan nyan nyang jeuet keu peurmusohan geutanyoe atawa nyang hana seupakat deungon tanyoe. Disinoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, phon lôn lakée meu'ah. Keutika teujadi suasana kondisi di mana aksi nyang lôn sampaikan tatunda, kon beumakna tabeureuhenti. Nyang aksi bak tanggai 26 buleuen 3 nyoe hana tajalankan, kareuna nyoe saboh hikmah. Kareuna peue? Seuréng di antara geutanyoe mengeluarkan statement di dalam tuboh geutanyoe keudroe bahwa tanggai 26 buleuen 3 2021 nyoe hana layak untuk tapeugöt aksi sipeue mantong. Tapi nyang teupat adalah aksi tapeugah sabe-sabe. Untuk nyoe lah, untuk jéh lah, untuk meugugat nyoe lah, untuk meugugat jéh lah. Sementara persoalan Aceh uroe nyoe adalah na persoalan bak Malik Mahmud CS dan bak Muzakir Manaf CS nyang hana menyelesaikan persoalan MoU secara utuh. Tapi lagi-lagi, geutanyoe kon nyan nyang tapike. Nak tanyong lôn peue nyoe peue jéh, nak peuriksa lôn peue nyoe peue jéh, nyan nyang sabe-sabe abéh watée geutanyoe. Watée tapeugöt tanggai nyoe hana cocok ngon po jéh, hana cocok ngon po nyoe, nyoe sabe nyang teujadi syedara lôn. Maka oleh sebab nyoe, nyoe tacok hikmah. Ateueh tatunda reuncana geutanyoe tanggai 26, beurarti geutanyoe tatunda aksi. Kon beumakna geutanyoe tatunda silaturahmi. Silaturahmi teutap neujak keunoe hana masalah, tameusaho, tameusaboh. Seumoga tapeukong droe lagi. Peue nyang barokon geupeugah-peugah, hana koordinasi, hana saléng peugöt tim korlap ini, korlap itu. Kemudian hana meupat takoordinator, hana meupat takoordinasi. Nyoe sabe-sabe nyang teujadi. Tapi nyoe arti jih tacok hikmah, syedara-syedara lôn. Jadi ukeue geutanyoe seumaken kuat. Deungon tatunda nyoe beumakna geutanyoe teutap geurakan nyoe talakukan sampoe watée nyang memang na eunteuk hana lé atoran covid. Kareuna nyang meubuat geutanyoe hanjeuet talakukan disinoe hana jiteubiet surat izin untuk keuramaian. Keutika hana jiteubiet surat izin keuramaian nyoe, nyoe beumakna geutanyoe beupotensi akan hana mampu tajalankan untuk aksi bersama-sama. Dan laén-laén lom, u mandum pihak keamanan akan meminta tanggung jaweueb balum keutika peue mantong teujadi nyang hana tainginkan ateueh aksi di masa covid nyoe. Jadi dasar nyoe keuh ateueh sharing, ateueh mupakat sesama komite nyang ka na jak u Banda Aceh dan seterusjih, maka tacok keusimpulan tatunda seumeuntara, kon berarti tahentikan. Sambil tapeukuat droe teuh, sambil tabi peumahaman droe teuh, walaupun uroe nyoe hana langsong talakukan, mungken nyoe leubeh göt meunurot Allah. Kareuna geutanyoe uroe nyoe nyang teujadi mantong na selisih paham di antara geutanyoe, mantong na selisih paham di antara acara geutanyoe nyoe. Jadi bék ilée neupeu emosi teuhadap keukeucewaan teuhadap geurakan nyoe. Tapi teutap ureuëng droe neujak keunoe sabe lôn surukan, tajak musyawarah, tamupakat, neujak lé keunoe. Kareuna Uroe nyoe saboh sisi teutap geutanyoe posisi meunan, karena tageumpur awaknyan lewat moral ilée bahwa keuadaan bansa inoe tapeusaboh. Jadi uroe nyoe kon berarti tamakot keu awaknyan, tapi nyoe nyang dia adalah kondisi covid nyang meujerat daripada hana izin nyoe kheueh nyang meubuat geutanyoe taheuti seumeuntara, syedara-syedara lôn mandum. Jadi teutap aksi nyoe talanjutkan. Ha, jadi bék neupike nyoe, bék neupike jih lé, ban ka meunoe teuk neupike lé laén, tertunda lé sementara. Watée ka habéh masa atoran covid nyoe, teutap tabergerak. Maka ureuëng-ureuëng nyang ka na bak jalan, ureuëng nyang ka neumulai neujak, neumeusaboh dilée keunoe bak posko, tamupakat keulayi, bék na nyang peugah nyoe ini, nyoe itu, nyoe ureuëng ini, nyoe ureuëng itu, ha, nyoe ka na idukung pol nyoe, idukung pol jih. Jadi nyoe nyang teujadi di antara geutanyoe. Ha, maka hana musyawarah ngon ini, hana musyawarah ilée ulama, bék peugöt tanggai nyoe, bék peugöt tanggai jih. Ha, nyoe mandum adalah nyang dibuat kondisi geutanyoe uroe nyoe teujadi lagée nyoe. Ha, jadi maka oleh sebab nyan tapeugöt saboh-saboh dilée. Karena uroe nyoe 15 thon ka persoalan Aceh hana selesai, tapi teutap geutanyoe taserukan bak statement nyang lôn sampaikan bunoe, teutap tadesak awaknyan seumoga beuditreun walaupun hana di dalam aksi. Karena aksi geutanyoe uroe nyoe meusaboh donya adalah aksi untuk meusaboh até dilée. Nyoe nyang peureulée neupahami, wahai syedara-syedara lôn mandum. Lôn lakée meu'ah, kon berarti Aceh nyoe harôh ngon lôn cara lôn. Nyoe kheueh ka tateumpuh cara, teunyata uroe nyoe Allah geupeuleumah bak droe-droe nyoe mandum. Berarti lôn hana lagée tudohan ureuëng-ureuëng seubahagian. Lôn kon berarti dari ureuëng nyang seumike ini seumike itu. Maka karena di ureuëng tanyoe barô geupeugah ureuëng peujuang watée ka maté, watée geupeugah ureuëng peujuang watée ka idrop, watée dan seterusjih. Tapi uroe nyoe bék talakukan cara-cara nyang membuat geutanyoe uroe nyoe hana menjadi nyang jroh, syedara-syedara lôn. Karena geutanyoe uroe nyoe tapeugöt sasaran nyoe menjadi komite nyang meuwasi, nyang mengontrol terhadap Aceh nyoe sepanjang masa sampai selesai persoalan. Jadi kon untuk siuroe, maka jih tacok hikmah. Nyoe kheueh nyang lôn lakée meu'ah bak droeneuh syedara-syedara lôn secara pribadi. Lôn ka berusaha semaksimal mungkin. Tapi di antara geutanyoe mantong na peugah kujak, tapi gohlom teuntée jak. Tapeugah nyoe pasti na teujadi. Maka nyang ka jak, bék neumundok, neujak silaturahmi sinoe bak posko, jeuet tapeugah haba. Bék eunteuk alasan, "Oh, ka hana jadi, ka hana lôn jak lé, gani itu." Jadi bék neuteubiet alasan-alasan nyan. Karena di sinoe mantong le ureuëng di dalam posko nyoe. Mantong le ureuëng untuk tamusyawarah, mantong tameuduek-duek beusaléng taturi-turi dilée sigohlom tapeugöt aksi rayeuk. Nyoe ibarat jih geutanyoe tapersiapkan untuk ukeue, syedara-syedara lôn. Bék keucewa, bék dilée saléng meuleumohkan. Na ureuëng-ureuëng tanyoe kadang-kadang asai ka geupeugah, asai ka geupeugah, "Oh, keucewa, oh, begini." Gohlom teuntée watée gohlom tapeugöt peunundaan nyan, ureuëng nyan nyang akan peugah bahwa begini, bahwa begitu. Nyan keuh lagée nyang teujadi. Tapi lôn hana ingin lôn peugöt saboh benturan lagée nyan. Tapi nyang jeulaih oleh droeneuh teupeue bahwa covid nyoe sangat hana dibi izin untuk tapeugöt aksi. Tapi jeuet keutika ipeugah hanya ureuëng 10, 20, 30 droe, bék na peulanggaran covid, teuntée nyoe hana mungken talakukan seucara izin. Maka uroe nyoe sigohlom troh masa untuk ditunda, untuk ditarik aturan protokol kesehatan, maka geutanyoe tapeukuat droe lé. Lôn sampaikan, Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, kon beurarti uroe nyoe awak droe jeuet ka meunari-nari kana beurhasil untuk ka peugöt kondisi nyoe, seumoga gagal di dalam, kon gagal, nyoe meununda. Geutanyoe akan tapeugöt leubeh rayeuk lom, tapeugöt leubeh kuat lom, tapeugöt leubeh seupakat lom, tapeugöt, seumoga geutanyoe sigoe tabeudôh jeulaih bahwa keukuatan seb. Jadi uroe nyoe bék sagai-sagai droeneuh neuseumike cara laén. Meunyoe neupike cara laén, berarti seumaken daripada lawan nyoe dianggap geutanyoe seumaken hana lé solid. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Jadi lôn lakée meu'ah, nyoe dalam video nyoe hana panyang that lôn peugah, tapi lôn klarifikasi, lôn bi peunjelasan bahwa uroe nyoe nyang dikedepankan hanjeuet tajalankan aksi nyoe karena meulanggar deungon covid. Ha, walaupun awai tateupeue potensi nyoe akan teujadi, tapike oleh geutanyoe memang hana peusoalan, hana dihôi lôn bak tanggai sigohlom tanggai nyan. Ka lheueh lôn peugah, meunyoe lôn dihôi bak tanggai watée ta-aksi, apapun lôn tanggung jaweueb. Tapi nyoe kareuna nyoe dihentikan bak tanggai sigohlom troh, maka geutanyoe uroe nyoe harus tacok nyang göt, bék sampai geutanyoe teujadi hai-hai hana tainginkan. Mungkin di dalam covid nyoe na kheueh saboh seruan internasional dan seruan nasional nyoe geutanyoe pun harus tapeuleumah patuh bahwa geutanyoe hana jeuet talawan keutika nyoe memang na program nyan. Tapi tameudoa bak Allah, geutanyoe teutap tapeukuat droe teuh. Nyoe Allah geupeuleumah phon geupeugleh pikeran-pikeran ureuëng droe nyang sabe neuanggap lôn nyoe, lôn anggap lôn jih, tapi uroe nyoe ka neueu bukti. Lôn sungguh-sungguh bergerak, lôn sungguh-sungguh untuk saban-saban tatuntut bak si Malik nyan, tatuntut bak si Muzakir Manaf nyan, keuadaan Aceh nyang carut marut uroe nyoe. Jadi arti jih, nyoe kon tunda meuhentikan, tapi nyoe tunda untuk tapeukuang droe dalam bentuk komite. Seumoga komite nyoe meuna bansigom Aceh, malah geutanyoe jeuet tabentuk sampai keu daerah-daerah. Seumoga watée tagerak sigoe teuk geutanyoe kana saluran jih, kana jalur jih nyang teupat. Bék lé meutanyong-tanyong, pat kamoe koordinasi, kiban cara kamoe jak, kiban ini, kiban itu. Nyoe sering teujadi nyang teumanyong bak lôn. Walaupun dinoe watée tahentikan nyoe, watée tatunda nyoe, pasti na nyang peugah teuk, "Oh, meudeh kamoe ka troh keunan, ka 10 moto, ka 100 boh moto." Nyan sabe-sabe akan na ureuëng peugah nyan. Tapi watée jitanyong bak geutanyoe, bahwa peue na ini, peue na itu, walaupun hana mandum. Ha, jadi dalam hal nyoe kheueh geutanyoe peureulée tasikapi deungon positif. Lôn mantong na di Banda Aceh. Meunyoe hana puaih, neujak keunoe tatanyong, tasharing, taduek peue alasan-alasan nyang membuat geutanyoe harus tatunda. Jadi bék sampai geutanyoe gohlom tateupeue tapeugah lé nyoe, tapeugah lé jih. Ha, jadi nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Teurimong gaséh, kru seumangat keupada droe mandum. Lôn lakée meu'ah baik di dalam maupun di luwa. Uroe nyoe geutanyoe nyoe, até tapeugét sipeue-peue nyoe, keutika memang ka heboh bansigom Aceh, ka heboh bansigom donya, teutapi geutanyoe meuhalang deungon atoran covid nyoe, teutap berarti geutanyoe hana jeuet tajalankan geurakan nyoe, mana geurakan nyoe menjadi geurakan nyang dianggap untuk mandum pihak akan melanggar hukum. Jadi dasar nyoe kheueh lôn peugah bak droeneuh sibagai pribadi lôn, lôn sampai uroe nyoe hana lôn piôh, teutap geutanyoe bergerak. Nyoe adalah tunda untuk memperkuatkan geutanyoe untuk leubeh kuat, syedara-syedara lôn. Jadi bék sagai-sagai salah neupike. Walaupun uroe nyoe peue nyang teujadi nyoe lôn teutap tanggong jaweueb peue mantong nyang teujadi. Tapi ureuëng droeneuh harôh neupike cit saban-saban oleh geutanyoe pakon membuat tanyoe lagée nyoe. Pasti na hal-hal nyang hana mungken tabeugeurak, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupahami. Ha, jadi ka lheueh neudeungoe, oh, tanggai 26 buleuen 3 hanjeuet peugöt nyoe, pakon hana peugöt tanggai laén? Nyoe tacikalon. Nyang ureuëng peugah-peugah hanjeuet peugöt tanggai nyoe, peue nyang ka tapeugöt tanggai laén? Jak, ka lheueh lôn peugah, meunyoe memang na ureuëng nyang leubeh mampu, lôn ikot. Ka lôn peugah, tapi uroe nyoe ka lôn cuba, geutanyoe keumudian kon lawan dari gob, dari droe keudroe. Diseru ka meunoe, diseru ka meudeh, dihalang meunoe, dihalang meudeh, dan seterusnya. Tapi teutap di antara geutanyoe memang ka kuat, teutapi keukuatan nyoe hana seb deungon cara-cara nyoe. Berarti peureulée leubeh solid lom, leubeh keukuatan lom. Nyoe nyang lôn sampaikan bak droeneuh syedara-syedara lôn. Lôn lakée meu'ah ateueh hai nyoe, peue mantong nyang mungken meunurot droeneuh nyoe meurasa saboh situasi nyang hana menyenangkan. Tapi saat lôn geurakkan pun le cit nyang mantong hana menyenangkan. Tapi dalam hal nyoe, apapun nyang lôn lakukan nyoe kon beumakna geutanyoe uroe nyoe tapeugöt kondisi nyoe kareuna geutanyoe ka siap that teumata tapi hana tapeulaku. Tapi nyoe kondisi nyang harôh tapeutimbangkan nyoe. Keutika peue-peue mantong tapeubuet nyoe, bék sampai geutanyoe han meuhasé lagée tamaksud. Kareuna uroe nyoe beusaban tateupeue gohlom na saboh jaminan geutanyoe nyoe bisa talakukan deungon jroh lagée tujuan, lagée tamaksud. Mantong na watée, beutôi. Ijal, jadi nyoe nyang positif. Geutanyoe mantong na watée tapeusiap. Walaupun neupeugah ka keucewa, Tapi uroe nyoe le that cit di antara geutanyoe nyang gohlom meungerti teuntang geutanyoe nyoe. Maka neujak keunoe, keucewa droe neujak keunoe, tameugot tapeukong, mantong le that watée. Nyoe nyang peureulée neupeuteupeue. Tapi walaupun lagée nyan, kon beuarti uroe nyoe ka gagal daripada geurakan nyoe, tapi teutab geutanyoe akan tabeudôh laju-laju, tapeukuat laju-laju, tapeugot komite, seumoga beuna peutanggung jawab nyang kuat. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Jadi Ijal, teutap seumangat. Kru seumangat keudroe nyang muphom teurimong geunaséh. Di lôn kiban secara psikologis, secara peue mantong lôn hadapi. Tapi bagi lôn hana meudaleh. Nyang harôh neuingat, Aceh nyoe kon ata lôn sidroe, ata saban-saban. Neujak keunoe, tajak mupakat lom keunoe, neujak. Meunyoe neupeugah droeneuh ka lheueh neujak, neujak hana meudaleh keunoe. Taduek inoe bak posko. Ha, jadi nyoe mandum kon beumakna geutanyoe tapeubateue, beumuphom até tapeugah nyan. Tapi nyoe adalah lôn harôh meulakukan statement nyoe, seumoga geutanyoe nyoe beujeuet tameurumpok di Banda Aceh. Jadi bék salah muphom, bék salah muphom syedara-syedara lôn. Tapi apapun nyang neupahami oleh ureuëng droeneuh, silakan. Hana masalah syedara-syedara lôn. Pasti ureuëng nyoe nyang diinginkan nyang negatif lé laju, kon dipike nyang positif. Pasti nyoe kheueh nyang ureuëng nyang peureulée tasampaikan beujroh syedara-syedara lôn. Meumandum geutanyoe nyoe teutab neujak keunoe u Banda Aceh, tapi kon bak aksi, tapi geutanyoe tameuduek dilée lom. Seumoga geutanyoe meutamah kuat. Arti jih, geutanyoe teutab jeuet tabeurgeurak, taduek sinoe, tapeutrang sinoe. Seumoga bék lé salah muphom, bék peugah nyoe sinyoe sijih, ureuëng nyoe ureuëng jih. Ha, inoe kan teupeue kan? Ha, berarti geutanyoe hana lagée tabayangkan uroe nyoe bisa teujadi. Keutika geutanyoe uroe nyoe gohlom beutôi-beutôi saléng meumahami seupaham-paham jih. Jadi lôn lakée meuáh ateueh memang uroe nyoe gohlom jeuet tabeurgeurak, tapi mudah-mudahan insya Allah geutanyoe mantong na watée tapeugot aksi nyoe. Nyang jeulaih, beutôi-beutôi nyang lôn maksud nyoe adalah beuneutem pahami. Geutanyoe neujak keunoe, bék neupeugah ka neujak, tapi gohlom neujak umpama jih. Neujak keunoe, neubuktikan sama-sama geutanyoe tapeugot aksi nyoe keutika singoh ka troh bak watée. Kanoe seumaken kuat, na cit introspeksi keudroe, bék keu lôn mantong nyang yue introspeksi. Kiban dum seurangan keunoe dari sinoe, dari sideh untuk digagalkan nyoe. Soe nyang beurgeurak? Na nyang beurgeurak sidroe dua droe umpama jih. Tapi gohlom ék tayakinkan geutanyoe bahwa viral nyoe sudah satu keumeunangan, bahwa nyoe ka jiteupeue droe bansa Aceh uroe nyoe ka beungéh. Nyan bansigom Aceh geutanyoe ka beungéh, walaupun hana troh badan geutanyoe, nyan ka jiteupeue bahwa hana lé peundukong. Tinggai awaknyoe dilakée dukungan bak ureuëng-ureuëng nyang neupike adalah ureuëng lôn, padahai ureuëng awaknyan. Nyan neupahami oleh ureuëng droe syedara-syedara lôn. Jadi bék neupike ateueh lôn nyang harôh neupeusalah, tapi neuteupeue oleh ureuëng droe kiban kondisi uroe nyoe nyang harôh tahadapi. Beuneumuphom, masalah droe neujak, neujak, lôn hana lôn larang. Lôn hana peubateue masalah droe jak, jeuet tameurapat sinoe bak posko beuneuteupeue kiban reuncana-reuncana teukeue. Jadi geutanyoe bék lé singoh peugah lé hana mupakat. Peugah lé tanggai nyoe hana teupat. Peugah lé hana mupakat bak ulama. Nyoe arti jih deungon doa-doa ureuëng droe nyoe berarti tatunda nyoe, arti jih na tapeugot ukeue nyang leubeh sempurna, nyang leubeh göt, nyang leubeh meuhasé. Droe neujak, lôn hana lôn larang. Neujak tameurumpok, taduek-duek inoe rumoh. Ha, peureulée takeuneuk peugah, teutab lôn akan na sinoe, hana lôn jak sahoe. Arti jih, geutanyoe saléng bertanggung jawab peue mantong teujadi. Göt dan brok, geutanyoe teutab tatanggong beusama-sama. Jadi nyoe nyang neupahami. Jadi nyoe kon beuarti, ha, jadi bék eunteuk arti jih uroe nyoe seumata-mata harôh beu uroe nyoe laju tacok sipeue-peue. Keutika hanjeuet tacok uroe nyoe, tacok singoh. Hanjeuet tacok singoh, tacok lusa. Tapi nyang peukéng geutanyoe tapeukuat laju-laju, beumeusaboh droe bansigom donya. Nyoe uroe nyoe neukalon keudroe. Peue nyang ka teujadi uroe nyoe neukalon keudroe. Jadi bék neusaboh sisi, Lôn laju-laju umpama jih neupeusalah, tapi hana neukalon soe nyang keucam lôn, soe nyang ini, soe nyang itu. Kiban kemudian ureuëng ketika hana izin dibri oleh kepolisian, nyoe huköm Indonesia, syedara-syedara, 1000 persen, tapi lôn peugah. Nyoe harôh neupahami, ketika uroe nyoe teujadi lagée nyoe, maka nyoe kheueh nyang harôh tacok saban-saban peumahaman nyoe, syedara-syedara lôn. Dan insya Allah, geutanyoe kon surot nyoe, tapi geutanyoe tatunda untuk tapeutamah, tapeukuat droe teuh. Uroe nyoe ban ka lagée nyoe, barô ipeugah, "Oh, kon sinyan lagoe, kon ureuëng peurintah gob lagoe, hana lagoe peurintah ini, hana lagoe peurintah itu." Jadi, bék dianggap uroe nyoe kareuna awaknyan teumakot keu awaknyan. Kon, uroe nyoe kareuna kondisi nyang membuat geutanyoe hanjeuet tabeurgeurak, apabila tabeurgeurak teujadi sipeue-peue nyang membuat geutanyoe rayeuk mudarat. Nyoe nyang lôn eu pahaman. Kareuna uroe nyoe kon sidroe nyang tuha tahadapi, mandum nyang na di Aceh nyoe harôh tahadapi lé geutanyoe. Nyoe ban nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Harôh neupahami. Ha, nyoe harôh neupahami. Memang nyoe hana menyenangkan watée nyoe, tapi nyoe saboh konsep nyang ukeue leubeh menyenangkan ketika geutanyoe saban-saban untuk jeuet tameuduek lom sinoe. Lôn mantong na di Banda Aceh, neujak keunoe. Neu-eu keudroe kiban ureuëng meukumpôi sinoe. Teutap geutanyoe, peue nyang akan jeuet tapeulaku, teutap tapeulaku, syedara-syedara lôn mandum. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe teuk 12 jaroe lôn lakée meuáh bak droeneuh. Aksi nyoe kon beurarti tapeubateue. Nyoe tatunda untuk takuat droe teuh ukeue nyang leubeh sempurna, bék na lé peugah nyoe peugah jéh. Nyoe bék na teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Jroh, sigoe teuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.